Gooden Morjen to junt aula. Sea dankscheen fa trigjkomen vondoag. Ekj frei mie, om met junt toop wada Gott sien Wuat studieren. Vondoag woa wie Galata Kapitel 1 foadich moaken. Soo woa wie aunfangen met Varschen 15 un 16 läsen. Daut sajcht soo dit: Oba aus däm, dee mie derch siene Jnod to waut Besondret beroopen haud, ea ekj jebuaren wort, daut jefaulen deed, mie sienen Sän to openboaren, daut ekj von am mank de Velkja prädjen sull, jinkj ekj nich ieescht met Menschen räden. Gott haud sikj nich Paulus jewält, wäajens hee irjent waut Besondret aul haud jedonen fa Gott. Oba Gott deed am roopen derch siene Jnod. Un wan wie kjikjen no Efeesa 2, Varschen 8 un 9, doa sajcht et soo dit: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen. Soo, wie kjennen daut hia seenen, daut daut es een Jeschenkj von Gott. Un daut es nich derch waut wie doonen. Un kjeena von ons haft Uasoak, ons selfst to lowen. Wäajens von Aunfank bat Enj es daut gaunz Gott. Un wie weeten daut uk, daut daut nich irjent waut wia, waut Paulus jedonen haud, wäajens hee sajcht, daut ea hee jebuaren wia, haud Gott am aul to dit jeroopt un apoat jesat. Un soo, aulsoo kjenn wie daut seenen, daut Paulus haud nuscht jedonen, om sikj daut vedeenen, waut daut Gott am roopen deed. Un ea Paulus een Christ wia, dan deed hee dee Dinja sea betoonen, waut hee jedonen haud. Hee sajcht: Ekj deed sea de Kjoakj vefoljen. Un ekj jinkj wiet wieda em Judentum aus irjentwäa en miene Tiet. Un ekj wia sea too, om de Jesazen nogonen von miene Väavodasch. Oba wiels Jesus Paulus ieescht haud jeroopt un sien Läwen omjeendat, dan deed Paulus betoonen, waut Gott jedonen haud. Hee sajcht: Gott haft mie apoat jesat. Gott haft mie jeroopt. Gott haft sienen Sän openboat to mie un en mie. Jesus, dee deed ons gaunz omendren. Un hee es een sea perseenlicha Herr. Un hee weet uk aules, ea wie äwahaupt em Gloowen no am komen. En Johanes 1, Varsch 47 un 48, daut sajcht soo dit: Aus Jesus Nathanael komen sach, säd hee to am: Werkjlich een Israelit, en däm nuscht Faulschet es. Nathanael säd to am: Woo kjanst du mie? Un Jesus säd to am: Ea Filippus die roopt, aus du unja dän Fiejenboom wieescht, sach ekj die. Dit hoakt mie sea, dit Mol, wiels ekj daut läsen deed, wiels dit wiest ons, daut Jesus ons kjant, ea hee ons deed trakjen nom Gloowen en am. Hee sitt ons un hee kjant ons un hee weet, wua wie sent. Es daut nich wundaboa? Dan, wan wie kjikjen en Efeesa 1, Varschen 4 un 5, doa sajcht et soo dit: Wiels ea hee de Welt de Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Soo, ea Gott de Grunt haud jelajcht fa de Welt, dan haud hee daut aulsoo jeplont, daut wie derch Christus sullen Gott siene onschuldje Kjinja woaren, un hee wull ons aunnämen aus siene ieejne Kjinja. Hia kjenn wie daut seenen, waut fa een perseenlicha Gott hee es. Soo, waut well Paulus hia sajen to de Kjoakjen en Galata? Hee well noch wada sajen, daut hee wia apoat jesat von Gott, ea hee jebuaren wia, bat dän Dach, waut Gott am beroopen deed, toom daut Woakj, waut hee fa am jeplont haud. Lukas beschrift Paulus siene Beroopunk derch Christus opp disen Wajch en Aposteljeschicht 9, Varschen 15 un 16. Daut sajcht soo dit: Oba de Herr säd to am: Go, wiels ekj hab mie am aus Hauntlanja jewält, mienen Nomen ver de Velkja, Kjennichs un de Kjinja Israel to brinjen. Wiels ekj well met am wiesen, woo väl hee wäajen mienen Nomen lieden mott. Paulus sien Läwen, daut Läwensvezeichnis stemt met Jesus siene Wieed met. Un Paulus sien Läwen, daut wia besondasch en väle Wäaj. Oba siene Erfoarenheit, daut am wort jeroopt to dän Gloowen un daut Gott am deed apoat saten toom am deenen, es nich besondasch. Jieda eena von ons, wan wie ons Gloowen saten en Jesus Christus, es beroopt, daut wie sellen Gott deenen. Reema 12, Varsch 1, doa sajcht Paulus es dit, daut wie sellen onse Kjarpasch aus een läwendja, heilja Opfa jäwen to Gott. Un dit meent soo väl, daut wie ons sellen gaunz hanjäwen toom am deenen. Paulus siene Deenunk wia uk besondasch, wäajens daut, waut Gott fa am jeplont haud, oba jieda eena von ons, waut toom Gloowen kjemt, es uk beroopt toom Gott deenen. Un hee jeft ons de Gowen, waut ons fälen toom am deenen. Un dan tweedens well Paulus sajen, daut daut Evangelium, waut am jejäft wia, daut wia am jejäft wada von Jesus Christus selfst. Paulus sajcht en Varsch 16, daut En daut latste Poat sajcht hee noch, es dit: Daut jefaulen deed mie, sienen Sän to openboaren, daut ekj von am mank de Velkja prädjen sull, jinkj ekj nich ieescht met Menschen räden. En de New King James Version, doa sajcht et, es dit, en de Enjelsche, daut Jesus wia openboat en am. Paulus well daut hia kloa moaken, daut de Woarheit von Jesus es openboat en onse Hoaten, derch de Krauft von dän Heiljen Jeist. Un de Seelichkjeit, dee kjemt von bennen no buten. Un daut sent onse Hoaten, waut doa woaren omjeendat. Un ekj docht ieescht emma, daut de Seelichkjeit, dee kjeem von buten no bennen. Un dit es een schwoara Wajch toom läwen. Wäajens dan jleew wie, dan mott wie ieescht onse butliche, ooda de Dinja von buten omendren. Un dan kjemt daut no bennen. Oba wan wie, de Radunk, dee kjemt von bennen no buten. Jesus deit onse Hoaten omendren. Un dan deit daut onse Woakjen omendren. Un dan jeft hee ons, uk wan wie ieescht no am komen em Gloowen un dan am aunnämen aus Heilaunt, dan deit hee ons dän Heiljen Jeist jäwen, daut wie kjennen fa Jesus läwen. Wan wie noch Varschen 17 bat 24 läsen, daut sajcht es dit: Ekj jinkj uk nich no Jerusalem, no dee, dee aul ea Apostel wieren aus ekj. Ekj jinkj no Arabien un kjeem wada trigj no Damaskus. Dan om 3 Joa reisd ekj no Jerusalem, Petrus to besieekjen, un wia 15 Doag met am toop. Oba ekj haud von de aundre Apostel kjeenem jeseenen buta Jakobus, dän Herrn sien Brooda. Un waut ekj junt hia ver Gott schriew, sent nich Läajes. Doaropp reisd ekj dan no Syrien un Sizilien. Un Christus siene Jemeenten en Juda kjanden mie dan noch nich. See hauden daut bloos sajen jehieet, daut dee, dee ieescht vefolcht haud, prädicht nu dän Gloowen, dän hee ieescht haud proowt to vestieren. Un see lowden Gott, daut daut met mie soo passieet wia, jeworden wia. Dit sajcht nich krakjt, waut Paulus hia deed, de 3 Joa, waut hee en Arabien wia, oba wie kjennen ons daut kloa moaken, daut hee wort doa von Gott jelieet un Gott deed am doa reed moaken, toom daut Evangelium utspreeden, waut hee fa am jeplont haud. Gott deed am selfst reed moaken, toom daut vespreeden, un hee sajcht, hee wia mol fa 15 Doag, un hee haft woll Petrus kjanen lieren un dän eensjen aundren, waut hee sajcht, daut wia Jakobus, dän Herrn sien Brooda. Un soo, von doa jeit Paulus prädjen. Un de Christen en de Kjoakjen en Juda, dee kjanen am noch nich perseenlich. Un see hauden daut bloos jehieet, daut dee, waut an ieescht vefolcht haud, daut dee nu selfst daut Evangelium prädjen. Un soo, un ekj jleich daut sea, waut daut sajcht en 24, en Varsch 24, daut sajcht, daut es dit: Un see lowden Gott, daut et met mie soo jeworden wia. Waut fa eene Moot tosproaken mott daut sennen jewast, toom, fa de junge Kjoakj, daut dee, wäa ieescht haud an proowt uteneen to bräakjen un faust to nämen, dee deed nu selfst daut Evangelium prädjen von Jesus Christus. Un daut wia nich, daut hee doa wia, wäajens Menschen am berädt hauden, oba daut von gaunz von Aunfank bat Enj haud Gott daut aun Haunt, waut hee fa sien Läwen jeplont haud. Soo, de Norecht to de Kjoakj es kloa. Wan Gott kaun soo dit doonen, toom een Maun bat doa brinjen, soona aus Paulus, daut hee sikj bekjieren deed, daut hee deed daut Evangelium utspreeden, dan es de Kjoakj en goode Henj. Un wie motten daut uk vestonen, un de Kjoakjen sellen daut uk vestonen, daut Jesus es bekjemmat om de Kjoakj. Un ekj well vondoag noch wada een Enj moaken met een poa Froagen fa ons, toom ons selfst froagen. Un Numma 1 wudd sennen, doo ekj daut werkjlich seenen, daut aules waut Goodet, waut doa kjemt en mien Läwen, daut es bloos derch Gott siene Jnod. Von Aunfank bat Enj. En Paulus sien Läwen, daut wia gaunz de Oabeit von Gott. Un soo, ekj räd dise Wäakj met eene Fru, un see deed een kjlien Poat von äa Läwensvezeichnis metdeelen. Un see säd, daut ea see de Frieheit haud jehaut en Christus, dan haud see wullt tus bliewen un de Däaren tooschluten un Gardienen toomoaken. Wiels see haud nich met Menschen wullt un see haud uk nich met Menschen wullt räden. Un oba Jesus haud äa de Frieheit jejäft un nu wudd see kjennen opp dän Boajch nopp krupen un daut sajen to aulem, woo Jesus äa Läwen haud omjeendat. Daut es waut Jesus deed. Dit es woo hee deed Läwens omendren. Un daut es soo wundaboa, wan wie soone Läwensvezeichnis hieren. Un dan de tweede Froag, waut wie ons kjennen froagen, es, jleew ekj daut werkjlich, daut Jesus kaun irjent een Mensch omendren? Un wie feelen ons eenjemol veleicht soo, daut doa sent Menschen, wua doa bloos kjeene Hopninj fa es. Wäajens de Dinja, waut see jedonen haben en äa Läwen. Veleicht sent wie dee selfst, waut soo feelen, ekj hab soone Dinja jedonen, daut ekj, nä, weet, ekj woa nie nich kjennen mien Läwen omendren fa Jesus. Un de Woarheit es, wie kjennen et nich, oba kjeena von ons es wiet jenuach wajch un haft Dinja jedonen, wua Gott nich kaun ons heelen un ons brucken fa siene Oabeit un ons raden. Un Gott kaun aulem brucken. Un daut wundaboare Dinkj es, daut Gott mau rajcht dee Dinja brucken en ons Läwen, waut wie jleewen ieescht, waut ons deed wajchhoolen von no am komen un am deenen. Krakjt dee Dinja brukt hee, wan wie ieescht em Gloowen sent, toom aundre Menschen halpen. Es daut nich wundaboa, woo mau rajcht dee Dinja, waut wie ieescht jleewen, waut ons must wajchhoolen, Gott kaun dee omdreien un brucken dee fa Goodet fa am. Un dan Numma dree wudd sennen, doo ekj Gott priesen fa dee Dinja, waut hee en aundre Menschen äare Dinja deit un en mien Läwen? Ooda doo ekj dee Menschen de Kredit jäwen un mie selfst de Kredit jäwen fa dee Dinja, waut en mien Läwen passieren? Ekj jleich daut soo sea, daut de Kjoakjen deeden Gott priesen, daut en Paulus sien Läwen soo jeworden wia. Woa wie uk soo staut, wan wie daut seenen, daut Gott Dinja deit en aundre Menschen äa Läwen, woa wie Gott priesen doafäa. Dit deed mie sea moaken, wäajens ekj dit studieren deed, wäajens ekj doo lang nich foaken jenuach, daut wan een aundra sien Läwen woat omjeendat, daut ekj dan no Gott go un doo am priesen doafäa. Ooda en mien ieejnet Läwen. Wan ekj Dinja see aun aundren un ekj kaun daut seenen, hee deit Dinja, waut ekj nich wudd selfst han kunt, daut ekj am doafäa priesen doo. Un soo, dit well ekj mie sea väastalen, daut ekj daut aula well doonen. Un dan Numma vea es, doo ekj daut werkjlich jleewen, daut Jesus ons leewen deit un daut hee ons kjanen deit? Ekj wunda, wan eena von ons wudd Jesus froagen: "Woo kjanst du mie?" Aus hee uk wudd sajen: "Ea jana un jana die vetald von mie, dan kjand ekj die aul. Ekj wist, wäa du wieescht, un ekj haud een Plon fa die." Ekj denkj bloos trigj von de Jeschicht, wiels ekj 8 Joa oolt wia un de Koo, wiels ekj, wie jinjen Vee aunjoagen un dan wull ne Koo mie, deed ne Koo mie buksen un ekj docht bloos soo, dee wudd mie bloos doot moaken. Un Gott brukt miene kjlandre Sesta, toom een Steen nämen un de Koo krakjt omstieren un dan rand dee wajch. Un hia denkj ekj emma aun, wan ekj von läs von Plons, waut Gott fa Menschen haft. Gott haud een Plon fa mie. Un hee deed miene Sesta brucken, toom mie ut dee Jefoa rutbrinjen, wiels hee haud een Plon fa mie. Wie kjennen doa ons Vetruen opp am saten. Hee haft een Plon fa ons un hee kjant ons. Un hee es een perseenlicha Gott. Un soo, woa wie wieda gonen en Gott sien Wuat. Un daut näakjste Mol woa wie aunfangen met Galata Kapitel 2. Gottes Säajen un seenen wie ons näakjste Mol.